bang bang, nangmah bel seppa kei tung man bang, nangmah deih bangin kei hong bawl in, tang lo mang dingin nang kong ngak hi. Nang deih bang Topa, nang deih bang bang, tuni-in Topa hong sit in nang zuksang ngo zaw in, tun hong sawp in, lungsim nem takin nang mai kong kun. Nang deih bang Topa, nang deih bang bang, ka liam ka gimna hong hun in nang vangliatna khempeuh nangmah na nei, hong damsak in kei hong honpa aw. Nang deih bang Topa, nang deih bang bang, eima nuntakna hong uk in nang Khazih keima sung mitmuhna ding hong vuan in kei sung na Kha Siangtho. Vantung a i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaipa pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Na phawk a, amah ang sung ka tel kim vingveng ta. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muhte, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Topa Kha hehpih in tang ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahi ciang hong it takpi hi ta. Jesu'n hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu'n hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Kei le tuni-in ah Sabbath ni hih bangin a hun nuam ngah theih manin Topa in a minthanate tang ta hen. Sabbath ni hong zangsak i Topa tungah lungdam hang a, tu-in ah la makaihsak khangnote tung zong lungdam hang. Tu-in ah thungetna kei tawh nei ni, na tawh khit ciangin ah lesson a kipan to hi ding hi hang. Thungetna ki-apna nei ni. Vantung a om ko teng biak Topa Pasian aw, nangmah in Topa zan hunte nong cing nong kem a, khanlawh nuam nong ngahsakin lungdam ung. Na Sabbath ni siangtho nong ngahsak a ka lung uh dam lai hi. Topa aw, tu laitakin Sabbath school hunte zong, aw Pa Pasian, biakpiakna la tawh biakpiaknate ka zawh ciangin ah tu-in ah na thute lungngai nuam hi ung. Ka lungsim uh Topa aw, nangmah in ah theihtheihnate ahi zongin ah hong pia inla, aw ka kikup ding uh, ka gen ding uh Topa aw, ka kammalte uh nangmah in ah Topa sathau hong nilhsak in. A kisam lote ka genkhak loh nading uh ahi zongin, a kisamte ka nutsiat khak loh nading uh ahi zongin, nangmah in Topa aw nong ompih ding, na Kha Siangtho in nong makaih ding Topa Jesu min tawh thu ngenin hong ki-ap ung, ko teng biak Topa Pasian. Amen. Hello. Hai guai, khat vei maw. Sihna, natna kawmkal ah tuni-in ah Pasian in online tungtawn pan hi ta leh biakbuk siangtho sungah i theih zah lesson hun te khat vei kipan to kik ding ni maw. In ah tu Sabbath ni a pen nung Sabbath ni a a zom hi ding a maw. A sim nuam i om leh lesson kuana hi dingin, May 23 pan 29. Tukal sungah i thulu dingin piansakna, piancilna in a bulpi a khen nihna, nungkal a pen a khen masa, tukal a pen a zom ci hong hi dingin, i kamngang sim ning in ah, vantungin Pasian minthanna gen a, vanpi in ama nasepna tangko hi. Late a lian 19 a neu 1. Hih tawh kisai ah piancilna thu tukal sung maw, Lai Siangtho in tu hun tawh kituak nawn lo thute hong hilh hiam? Ahih kei leh tua hun laitak, a kigelh hun laitaka thute tua hun a ding ciang hiam, koi ciang hiam cih ahi zong maw, tukal sung i sin toh ding hong hi ding a, tua sungah piancilna i cih in Pasian i humop taktak hi. Bangbang hi ta leh mite in ah bangbangin mu in a kigelh tawm Mosi in ah, Egypt gam khawnga Lai Siangtho a kante i muhkhiatna tungtawnte etkak in Mosi in a gelh tawm hi cihte ahi zong, ahih kei leh Lai Siangtho a umte tungtawn pan nate a pianzia kankhia in a mute i thu ahi zong, tukal sung pen i kikup ding tuate hong hi ding hi maw. Bangbang te le ze-etnate hong, dawimangpa nasepna hong hat in ah 1859 kim a kipan na pen a piandan a muh theih liante bek mah kician in, muh mel lo, tun gentehna bang Pasian bang pen kimu taktak khol loin, tuate pen up ding hi mel kei cih dawimangpan i lungsimah nakpi takah hong guat pen gualzawhna ngah hi cih tukal sungin a sim ding hi hang maw. Tua tungtawn in ah a ban hong pai pak lai ding in ah, ken kong gen ding pen Sabbath nitak le Sunday nitak hong zom to tua suak ning in, tua khit ciangin i kileh kik nop le ahi zong, koi bang na ahi zong cin zom suak ni maw. Lai Siangtho um vevete sungah hun khat lai in ah leitung pen a bem hi lo in ah pek hi cihna leng pen Lai Siangtho tungtawn a amau upna hong nei thei mawk ahi ve. Lai Siangtho sungah leitung pen bem hi ci mah ta le uh, amau a upna tungtawn Lai Siangtho pen leitung pen a pek mah hi cih hong muhkhiatna uh Lai Siangtho thakte sungah amau teltaka a genkhop ding na om veve. Gentehna in ah Mangmuhna lian 7 a neu 1 sungah Johan in a mangmuh lai-a leitung hun bei kuan a thupiang dingte a genna sungah leitung kiu li cih bang dan a mate, huih lite a len cih bang dan pian a, a kiu nisuahna nitumna, a sak le khang cihte ahi phial zong, tua bang dan a gennate tungtawn a pawlkhatte in tua dan lian a hong up tak uh teh ci ni maw. Tu hun nunungah a piang ding thute a genkholhna Johan i a genna thute a deihna pan sawi tai khin hi ci. Bang hang hiam cih leh Johan in leitung pen pek in ah, a sak le a khang nisuahna nitumna cih bang dan a gennopna hi lo zaw in, tu hun a dawimangpa i nasep dan le vantung Pasian i nasep dan a tel genna a, a gentehna hi in, tua bang dan pian ma Topa Jesu hun lai-a a gen thu teng mihingte a suah a kipan in ah, mi thatsa, lungsim hoih losa, bangsa ci a gen khempeuh pen Topa Jesu in mi khat a suak ciangin ah tua bang dan a lungsim sia nei hi ci a genna hi lo in, i gennopna bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah om mah hi napi in direct ah i lak, direct ah i lak loh leitung pek hi cih pen Johan i genna tungtawn in direct in la leh ahi ciang khat a man ahi ve. Ahi hang tua bang la leuleu leng mangmupa Johan i a gennop thu pen kipaisuak thei lo. Tua mah bangah piancil thu i gen takteh a dang mite i a gensawn thute tawh Mosi in kuka in a ap cih bang dante hi lo zaw in Pasian i humopna tawh a gelh mah hi ci hi maw. Hai le. Ya. Sunday ni a, ya, Pa Kha Lian gen, ken tawm khat hong behlap ding in ah. Mate lian 15, 19 a sungah Jesu in mihing sung panin mithahna, numei pasal mawhna, guktatna, zuaugenna le Pasian langpanna hong pulhkhia hi, hong pokhia hi ci hi, ci-in ah a gen. Thuat panin ah i lesson i hong hilh cian, Topa Jesu in tua bang ci ahih leh mihing sungah i ci i sa sungah i pianpih ngiat hi ci-in ah pawlkhat in tel, sangkhial thei hi. Ahi zongin ah Jesu in hih bangin a genteh mihing lungtang sihui satak sung panin hih bang siatnate hong piang hi cih a hong hilh nuam hi lo a, ngaihsut theih dinga limcinna tawh a nunzia hoih tawh kisai thu a hong thuhilhna hi zaw hi ci-in. Hih lai mun santakah khat veivei mawhna pen i sisan ah gentehna bang tabawa dana a piang hi zenzen lo in ah, hih Topa Jesu hong gennopna pen gentehna dana hong gen hi in, ei i lungsim sungah mawhna, ei ngaihsut tawmna tawh a om bek hi in, i sisan lakah, i satak, i sihui lakah i pianpih hi zenzen lo hi cih hong telgen nuam hi maw. Mawhna i cih pen ei i lungsim tawngah i ngaihsut tawm, i bawl tawm, mihing bawl tawm vive ahihna Topa Jesu in hong telgen nuam hi zaw hi ci-in ah themcik khat a behlap hi ni in ah, hih leitung mipilte in ah a theihcil un in ah a gen mah bangin leitung a beek hi cihte ahi zongin a beek hi cih tawh kisai Job i genna themcik hong simsuk ning. Job a lian 26 a neu 7 sungah, Job a lian 26 a neu 7 sungah leitung in huih lakah kikhai hi ci. A neu 10 ah leitung in beemkim pumkim hi ci-in Isaiah 42:2 in ah Pasian in leitung kimkot tungah tu hi. Leitung mite in kauphe bang hi-in vantungte a zalhkhia Pasian ci-in pulak hi ci-in. Hih tuni-a i lesson tawh kisai in ah, mi tampi takte in piansakna pen a lulu a piang hi cih upna tampi om khin. Pasian pen piangsakpa ahihna Khristian veve sung nangawn ah a sangkhel tampi om in ah hih lesson tungtawnin, tua teng kei tung panin ci ni in ah, Sia Kim Pu in ah zong mai a ban Monday ni lam a behlap nuam ahi zong hih Sabbath nitak le Sunday a ahi zong gen cian nop a neih bangbang. Ken zong Sabbath le Sunday nitak tawm gen lai ning maw. Hih Sunday ni-ah leitung pek cih hi in, tua pen Lai Siangtho pan hong pai hi tuan lo maw. Tua ciang ken khuamial hun sung bupi in ah zong leitung pen a kipiangsakna khempeuh laizang hi ci, tua zong Lai Siangtho pan hi tuan lo maw. Tua pen Mangkam in ah geocentralism ci-in ah leitung pen na khempeuh i center hi. I biakinn hua khuanawl a lamleng a center ding hiam cih bangbang a, i leitung zong pen center lopipi pen center i ci ding hiam cih dan khat a, khuamial hun sung bup ahih kei leh leitung bup a tuni dong ciang phial mi tampi takin ah leitung pek hi mah a ci zong tampi tak om lai. Tua pen bang hang hiam cih leh leitung i muhna ciangciang a pek ahih ciang a pek hi hi lel lai ve. Ahi hang a science ten le hih astronomer a kici van lakah a lengkhia ten hong et kik uh ciang leitung na pek het kei ve e. Tuite nangin na beem hi lo maw ci hiau ta maw. Tua ciang en i mit tawh va nial phei theih loh ahih ciang a, leitung pen tu dong ciang khangluite tampi tak, Mangkangte, khangluite tampi takin leitung pek cih bek a um ngeungau lai. Tua dan mah a tu dong ciang Khristian thu umten zong hih leitung pen na khempeuh a laizang hi in ah, leitung i a laizang pen pawlpi hi in ah, pawlpi a laizang pen Vatican hi in ah, Vatican i a laizang pen Pope hi ci-a tu dong ciang mah pawlpi sungah a pom tampi tak om lai maw. Ahi zong tua pen nidang in ah Copernicus a cih khat scientist te in tua hong pan masa in, tua khit ciang ama zom ah Galileo Galilei a kici mi khat in zong hong pan leuleu in, tua pa bang pen bangci dia a inn a thong kikiasak, a sih dong kikiasak suak maw. Tua bang in ah bangci hiam cih leh leitung pen a laizang hi kei, ni laizang zaw hi ei a dingin, ni kimvel a a paipai hi hang a cih bekbek pen pawlpi in ah nidang a leitung a laizang hi, leitung i laizang pen pawlpi hi, pawlpi laizang Vatican hi a, Vatican laizang pen Jesu nasem Vicarius Filii hi ci ahi ve ua. Ahi hang tua pen science in sang zo lo in ah, 1992 ciang Roman Catholic lian bang in ah winkhanna nei pan. Cihnopna, pawlpi in ahi zong, thu umten ahi zong, doctrine i pom honpi khat pen Lai Siangtho pan hong pai hi tuan lo. Tua i san doctrine tampi tak pen Lai Siangtho pan hi peuhmah lo in, tun tua taka leitung pek hi, leitung pum hi, tua taka zong Lai Siangtho pan pai hi lo. Ahi hang Lai Siangtho in hong gen lian pen Job sungah, Lai Siangtho lakah a lui mahmah hi, Job sungah siangtaka kigen ziau pen. Job lian 26 a neu 10. Scientific zong hi lo. Pasian lahna tawh gen ziau pen, Pasian in hih leitung pen bangmah lo ah khai hi, nothing a cih leh void a cih kammal zang ahi ve. Void a cih ciang hawmthawlpi ah hih mualtungte ahih kei leh hawmthawlpi ah hih win yu ci dia ve Kawlpau ah maw. Amah kipei mawk ahih ciang leitung pen. Tua pen Job in na mu khin maw, Pasian hilh maw, tua pekpek pan ki-at khin. Pasian in hih leitung pen hawmthawlpi ah win yu koih in ah kipeisak hi a ci ahi ve. Tua hi ciah tua pen Lai Siangtho i gen dan bata pian, ahih kei leh lakdan kilakhial thei zel bek in, ahi zong Lai Siangtho in leitung pek hi zong ci ngei lo. Lai Siangtho in leitung pen ni le khate a dinga a thupi pen hi, na khempeuh le a laizang hi zong ci ngei lo. Ahi hang thu umte in, ahih kei leh pawlpi mite in khat veivei tua dan a kilakhial thei cih ciang bek hi in. Nidanga scientist te a tamzaw gentehna man Sabbath nitak bang hi leh Johannes Kepler a kici pen German te astronomer hi in, Pasian thu up cih taka um. Isaac Newton, Pasian thu up cih taka um. Amau i science a muhkhiatna uh tungtawna a Pasian muhna uh zai zaw. Ahi hang tu lam ciang Charles Darwin a kici pa i nung lamah evolution cih biology hong sin uh teh, hih micro evolution cih a muhna tungtawn na nengnote, zusate nin pan hong piang, kaikuangte nin pan hong piang, hih nin pan hong piang nate cih a muh teh, na khempeuh zong nin, na khempeuh zong evolution pan hi cih pen biolab panin a hong prove toto in, tua pen Lai Siangtho hong taih uh. Tu lam ciang Lai Siangtho taih pen mipil tampi takin hong taih kik ta in, tua bek hi lo, tang lai-in zong, Mosi i lai-at lai-in zong Lai Siangtho le Pasian i piansak zia a taih na om khin cih khat tu kal ah i lehsin ding mate. Kha le Monday lamah i paito diam. Hih lai-ah Monday, nidang mite i ciapteh piansak ci maw. Nidang lai-in hih Egypt cihte pawl, bang hih Near East ci maw, gamte pan amau i muhkhiat, amau i a kankhiatnate tawh kizui a bang mukhia uh hiam cih leh, tuicim thute kigelhna pen amau na na mu mawk ai ve. Koi bang mu hiam in thei lo maw? Muhna khat na amau na na nei uh. A ngaihsut tak uh ciang, aw, tua hi leh Mosi in hih laibute, hih a kei leh hih limte mu a, a at sawn hi ding hi cih upna pawlkhat in hong nei khia uh. Ahi hang, hih ci leh ngaihsut kik leng, Mosi i a at i cih pen, den ciangin a Thursday ni lamah zomto ni in, Mosi i a at i cih pen Kha Siangtho hum up hi, mate dena i gen dan mah a i gen hi in, ahi hang hih lai-ah lai-at khat om ahi ve. Atrahasis ci maw thei hang e. Tua pan piansakna tawh kisai a gen zong pawlkhat na om ahi ve. Pasian mihing sep ding tang khempeuh Pasian in sem in ah, van khawng pua in ah, buai mahmah, kitaklah mahmah hi ci. Tua pen Pasiante buai lua ahih ciangin ah, tua amau i nasep tangteng pen mihingte kam khat gen ziau in, ta nei vo, suan le khak nei vo ci-in, suan le khak kinei in, tua tengin Pasian nasep ding teng khempeuh kisem hi, kisepsak hi, ci mawk ai ve. In amau hih thu zong pen, phot ta ding ah, tu kal sung i lesson pen ei thu um mi sate a ding a, bangci ding hi a, thupi lo ci ding maw, ahih kei leh thupi lua ci ding maw, ahih kei leh zong zak nop mel kei, theihtheih sa ei a ding bang kilamdang hiam i cih ding zong hi kha ding hi. Ahi hang, hih i sim thute pen ei Khristian sung mahmah na lengah Lai Siangtho dan a um taktak nawn mel lo. I sia i zahtak pipi tampi takin piansakna pen hi taktak mel kei cih a gen zeuhzeuh pen om hi. Tua hi tak cianga hih i lesson in pen tua thu a kitel dinga tu kuata hong koih hi kha ding hi ci-a kei bang lamen ing. Tua hi tak ciang hih piansakna pen bangbangin mite a at sawn hi-in, bangbangin a kigen sawn, a lim tawh muh a lai tawh gelh hi mah ta se leh Kha Siangtho i a piak Mosi tungtawna Piancilna laibu pen man in ah kiphi cih ken tua Monday ni aitang gen nuam ing ei. Hih lai munah den ah hiah Pa Kha Lian hong gen mipil pawlkhat in tanglai pek panin Moses i laibute pen minam dang khat i thu hi ci-a tangthu a gelh mawk hi ci-in umkhia lo hi. In, i Khristian, tu laitak Khristian pawlkhat in zong Hih Moses ei lai-a thute pen ama at tawp mawkmawk danin a umkhial tampi kiom ta hi. Ahi zongin Moses lai-at khempeuh pen Pasian humopna tawh, Pasian phalna, Pasian gen a at vive hi ina, hih tuni-a i lesson tungtawnin i mu thei hi. Hih i lesson sungah Moses in ama gelh thute namdangte tangthu pan a lak hi cih thu uphuai lo zaw a ci. Piansakna thu a kigelh a tuamtuam om a, a kipulak thute khat le khat kibatna nei zong om hi cih hi zaw hi cin. Moses i at hi ta leh hih Monday, Tuesday ni a zong kipatna lamah hong gen bangin ah piansak thu, phuahtawm tangthu mawkmawk siksatin Moses in Piancil bu a gelh hi lo hi. Moses in tua bang phuahtawm tangthute a nial ding Pasian in piangsak pa hi cih pulak zaw hi ci maw? Ken nong gen ning in ah tawm. Monday ah tua den ah, Pa Piang gen dan ahi zong, Pa Kha Lian gen dan ahi zong in ah, i lesson pen themkhat a nop lohna ciang zong om pian maw, bang hang hiam cih leh i nisim nuntakna ah ci diam, i innsung lian ah i zat pahpah theih ding a hong tawm tawh kibang. Ahi hang a, tu lam ciang a hih theistic evolution kici in ah, thu umte in ah evolution nak pom lo kei ta in ah, Seven Day sung bang ah zong, gentehna in Portland lam khawng, ahih kei leh Loma Linda, La Sierra, nidang a La Sierra University bang pen Riverside ah om in ah, Loma Linda ciaungkhuai khawng zong a kizang zel, Loma Linda tawh zong kinei khop thuah zel khat, La Sierra University bang ah evolution pen hilh ngiat uh ahi ve vo maw. Tua dinmun ah ei pawl sung nangen in evolution a na pom ciang a, bang hang a ei pawl sung evolution pom thei hiam i cih ciang a, nidang in ah 1880 kim pawl in ah zong Doctor Kellogg te khawng mah in zong amau pen pantheism ci in ah, na khempeuh Pasian maw, ei zong Pasian note cih dong ciang a, hih i muh theih nuntakna nei khempeuh Pasian cih dong ciang a, ei Seven Day sung khawng ah upna na om mawkmawk ahih ciang a, tua dan upna pen i pawl sungah a si hi lo in ah, tun tu mahmah zong pen theistic evolution cih pen doctor cihte namte le biology siam nam Seven Day tampi takin zong tua pen hoi haihai uh maw. Tua ahih ciang a theology deihtak a a sinte in ah tua pen poimawh sa ahih man a, lesson hong at uh ciang a pen piansakna nangen pen hih Adam pen a taktak Adam hi lo ding in ah, tangthu dan Adam hi ding hi a ci nangin Seven Day sungah ki-om ta ahih ciang tua pen a dahhuai maw. Tua hang a Pasian in na khempeuh piangsak hi. Mosi in a lai-at pen mi khempeuh tun kisang kim lo hi lai. Tampi takin Mosi at hi kente zong a ci om lai. Tun Mosi at a ci pawlkhatte in ah, Mosi in a at lai in ah, mangmuhna zong om ngel khol ken cin ah, Pasian lah zong hi khol ken cin, tua hi taka ang mat khat uh bang pen Atrahasis a kici. Nidang a laite a ki-at ciang a suangpek ka ki-at nai lo in, Mosi tung khawng a suangpek ka ki-at in, Mosi hun mate hi leh lei khauh tungah ki-at ahi ve. Tua lei khauh tungah a ki-at lei pen a hal uh hi in ah, kho mahmah in ah, sawtpi tuni dong ciang kimu thei a, kum 2000, kum 3000, kum 4000 a omte tungah a sim kik uh ciang, Egyptology khawng a kicite, Akkadian khawng a kicite tawh a sim kik uh ciang vua, pasiante in ah a kipatcil lai in ah, na a bawl uh ciang a gim lua in ah khawng ci hi ve maw hi takah. Na a bawl uh ciang a gim lua in ah tua pen amau nasep pen a huh ding a, mihing piangsak in ah, mi sagih piangsak in, pasal zong sagih piangsak in ah, tua khit ciang a tuate in ah suah le khak hong nei in, tua pan a pasiante pen amau a mihing a piansak nading uh amau i hong si uh in ah, amau sisan tawh mihing piang hi ci dong ciang a, ciaptehna na om mawkmawk ahih ciang a, tua ciang lam khat ten Mosi at hi ding hi, Piancil pen Mosi at hi ding hi a ci ten, evolution um nuam lo kik uh ahih ciang vua, zawng khawng pan peuh, ganhing pan peuh, mihing pen a kizom hi kha mai ding hi ci um ahih ciang vua, thu um tampi tak ten tua dan um ta ahih ciang a, Mosi in a at mah le zong, cinopna khatna, nialna masa pen, hih Piancil a lian 1 pan 11 peuhmah pen Mosi in at lo ding hi cih pen thu um tampi takin nial ta. Tua a nial khit uh ciang a zenzen a at leh, A at lai-in ah tua amah pen Egypt ah kum tampi pilna sin ahih mah bangin ah Egypt hunte hun lai-a, tua hun lai-a suang leipekte tunga a ki-at laite in huzap ding hi cih dong ciangin ah ngaihsutna om a, tua lakah hih Monday ni i etna ahih leh tua lambat khat a lakna vua hi leh tua pasiante a cih pen hih Atrahasis a cihna sung uah pasiante a cih penna ah Piancil a lian 1 a Pasian piansak dan le amau i a khawng a piansak dan kibang lo. Tun kinen Pasian note kithatin amau i lai ciaptehna mawkmawkte ah Pasian note kithatin ah a site uh mihing bawl nading kibawl piangsak hi. Tua bang khawng kizang thei mawkmawk lo, tua bang khawng ki-um lo maw. Tua hi ciang Mosi in ah tuate kukal hi leh zong tua amau i a original dan ah hong kukal dingin, gentehna in Mosi in tua upnate a om lam tel lua cia Tuesday ni bang hi leh pagan-te i piansakna a gennate vuah Pasian note kithatin ah a site uh mihing a bawlin pasal sagih le numei sagih bawl khawng kigen cih ci ei ve maw. Tua en zong sim thei lo cia en zong theihpih lo. A iang hi takah i lesson ah tua bang a ci. Ahi zong hi takah tua pen, tua thu pen Mosi in tel mahmah ahih cianga Pasian in ni li ni diakdiak a man, Genesis Piancil a lian 1 a neu 14 le 49 kikal i sim cia Pasian in ni le kha a piansak teh cih thu ah ni cih le kha cih pen Mosi in atsuk ngam lo hi ci zuzen ahi ve. Bang hanga at ngam lo hiam cih leh Egypt tenah Ra a cih ni pen pasian khat a nei ahih cianga, tua ciah ni ki-at mawk le amau pasian at, tua ciah huzap om ding hi cih pen Mosi in deih lo hi ding hi cih dong ciah tun kimu thei. Bang hang hiam cih leh Mosi in ah Piancil a lian 1 14 pan 19 sung sim cianga ni bawl in, kha bawl in ci lo in ah a kammal tektek ah Piancil Lai Siangtho sungah kigenna khuavak golzaw le khuavak neuzaw hi in ah, khuavak golzaw pen sun uksak in ah, khuavak neuzaw pen zan uksak a cih ciang Mosi in ah tua Egypt te i ahih kei leh Akkadian te i upna a ki-prove thei khol lo, la a kinial mengmeng zo lo, suang leitungah a ki-at sisat laite a ki-confuse lo ding, a nawngkai lo ding, a buai lo dinga Pasian i bawl dan tektek a kitel setset nadinga Mosi in kammal ah ni le kha gen lo zaw masa in ah, Pasian in ah ni khat ni tua bawl hi, ni nih ni tua bawl hi, ni thum ni tua bawl hi ci-in ah, tua khit ciang ni li ni tun ciangin Pasian in ah ni le kha bawl hi ci lo ziau in bang ci zaw hiam cih leh sun uk ding pen a golzaw khuavak bawl in, zan uk ding pen a neuzaw khuavak bawl hi a cih kiau bekbek in pen tuma kum 4000 lai-a Pasian piansak vai nialna khempeuh sattat hi ci ahi ve tuni lesson in maw. Kha le kei gen nop pen Monday, Tuesday ciangciang a tua zah hi inteh. Hih Tuesday a ken tawm cik a nuai sa pai teng hong tawm belap leng. Hih Near East a ci gam tua mite i upna pen Pasian tua den a ian an maw maw, Pasian in na sem uh in ah hamsa tawl kisa lua. Tua ahih manin nasem dingin mihingte a khuanungah bawl hi. Gentehna mihingte a bawl ma-in ah Pasian hih banga nate bawl, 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 bawl in a tam a cianga, mihing zong kisam mah in ci, bang bai zongin ah, ci-in ah a phawksan takteh mihing bawl pan hi, cih pen amau i upna hi. Ahi zongin ah Piancilna in mihing pen tua bang hi peuhmah lo. A bawl ma pek a Pasian in koici bawl ding, bang teng sem ding, bang Hello. Hello. Pasian in mihing a bawl ma-in ah mihing bawl dingin bangci uk ding, bangci kep ding, bang sem ding a, ama nasep ding siman king omsa dimdiam a Pasian in a bawl hi. Tua hi tak cianga Piancil bu, Mosi i a at Piancil pen mah maw gen zel ni ei. A dang lai dangte sangin ama a pen Pasian man ahihna, Pasian taktak ahihna, gimna kician tawh, gimna kician nei bang lo in a, na semsem a tawl ciang a mihing bawl nei cih bang dan namte hi loin, gimna kician tawh Pasian in mihing pen hong bawl hi. Ci ken tuang behlap nuam ing ei maw. Hih sung hiah Vakha Lian gen teng kician khin ci ni inah, a nuai a dotna le dawnna dan khat. A beisa kum tul tampi lai-in Lai Siangtho gen piansakna thute le mite upna kituak thei lo hi ci. Ahi zongin tuhun in zong tua bangmah hi lo hiam? Tu laitak mah in zong Lai Siangtho gen a um lo kiom veve ahihna. Bang hangin Lai Siangtho a um lote gen thute lamdang sa ding i hi hiam cih tawh dotna tawh hong khum maw, mihing i ngaihsut ciatna ah i khen, ei mihing khat ciat i khentatna dan ci ni. Lai Siangtho a um lote thugen bang hangin um ding na hiam cin. Wednesday ni ah paito suak leng, Thursday ni ah i gen ding tam kha le ci ni inah. Piansakna le hun ci inah, Piancil a lian 5 le Piancil a lian 11 sim inla, koi bangin Lai Siangtho in Adam panin Noah, Abraham dongin mihingte thu pulak hiam cin. Hih tawh kisai a Lai Siangtho mun, Lai Siangtho sunga kigelh thute thupi, thuhoih thute lak hi ta lecin, tua bang thute i pulak ciangin Paul inah Timothy masa a lian 1 a neu 4 le Titu a lian 3 a neu 9 in bang hong hilh hiam cin. Hih tawh kisai ah Vakha Lian ahi zongin na kuppih vat ding a om nia. Hih lai-ah Wednesday ni-ah maw, Lai Piancil sungah min kikhumsuk zihziah. Tua pen ta khat a neih tungin kum tua zah pha a, a sih ciangin kum tua zah pha hi. Cih bang a Lai Siangtho Piancilte sung kiciamteh suk zihziah hi ve. Tua hi ciang Lai Siangtho thuthuk a kante na, khanggui ciaptehna cih dan kha bang min na vawh hi ci maw. Bang hanga hih pen hih zah taka thupi mawk hi ding hiam? Bang hanga i Lai Siangtho sungah kigelh ahi zen tam? Cih khat maw. Piancil a lian 1 le Piancil a lian 2 kikala ni sagih thu Lai Siangtho siamten hong tuat tak uh teh ci. Kum bangzah hiam khat amau khat maninah hong gen uh ei ve. Tua khit ciang a sawt nai lo Piancil 5 nang tun toh lo lo takteh Adamte kum zalom tampi hi ding ci amau hong pulak khia leuleu uh hi ci. Tua hi ciangah bang hanga tua bangah amau tu hunah mipilte hong ngaihsun leuleu hiam cih leh, hia hunah te a vanzat leh tua hun khit tak ciangah te vanzat dante uh kikhai lua. Tua bang upna, tua bang dan hong muh toh takteh i Lai Siangtho upna pen, i Lai Siangtho pen peng deuh hi. Hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian in na khempeuh hi i cih i upna kim lai. Hia hunate pen tua dan sen hi pah in, gentehna tu temta ciang zang ahih leh, hiate hun tak ciangin ah amau a vanzatte uh hi dan sen sang ahih ciang, tua hunate pen amau muhna pen neu zaw in ah cih a kipan maw, tua ngaihsutna hong om takteh i Lai Siangtho thu i upna zong kiamsak hi. Ci mawk ahi ve. Ahi hang khat a kipelh thei lo khat ah, mi khempeuh Adam le Eva i suan le khak hi hang cih pen hong hilh hi. Ci maw. Tua takin Wednesday ni hong khum nuam ing ei. Hih munah tua i gen zel, tu laitaka piahtana dena Pa Piang in dotna a nununga khup pen bang hiam cih leh, Piancil lai a ki-at hun in ah a langkhatah a nawngkaisak ding khop piansakna tawh kisai upna man lo om hi. Tua in ah Piancil zong nawngkaisak hi cih thu hi. Tu hun in ah ei zong bangin hong nawngkaisak hiam? Pasian in piangsak hi cih i upna a nawngkaisak thei dingin sangte ah, tuma billion 13 le 13.77 billion hun lai in ah, natin panin ah na neng no khat pen hong sa mahmah in tua ciangah Big Bang hong ci-in hong puak in ah, ci pong mawk in tua ciangah hong cool down in ah, Tua ciangah hong lum, hong vot hiuhiau hong om ciangah pen, singularity pana neucik no pana na neng hong kipanin tua ciangah a kum tam cia cia tuate pen tun. Tua pen proof ding lah om mahmah lo, a hiang tun leitungah khangnote tampi takin tua pen pumup ahi ve. Tua hin tua ni nih ni-in bang gen hiam cileh, Mosi tungah Pasian in piansakna a khawng a piakpiak lai-in ah, a langkhatah dawibiate lam pan zong Satan in piansakna tuh hilhhilh hi ci. Tua dan tak mah in tun Pasian i piansakna a kinial zawh loh hun laitakin ah Satan in ah nidanga piansakna tawh ahi lo leh a suk zaw semsem science tawh a kipawl thei khat, evolution khat hong thu in leuleu hi cih pen, tua pen piansak hun lai-in ah dawimangpa'n khi khat zang. Tua khi kizang thei den lo, tun dawimangpa'n ah evolution khi zang in ah Khristian tampi takin Roman Catholic khangnote bang Notre Dame khawngah sang minthangte ah theistic evolution a pom lo tawm mahmah. Tua pen theistic evolution pen kua, a diakdiakin kua in ah Khristian sungah hong pankhia hiam cileh, Augustine of Hippo kici in ah, nidangah AD 400 pawl a Hippo khua ah Augustine pen minthang mahmah in tua theology tampi tak pen ama huzap hi in, gupna kitan thei lo ci khawng ama huzap ci ni maw. Tua pan bang um hiam cileh, tua Cianpe a kici, Sirach a kici, pana 18 a neu 1na sungah Pasian in na khempeuh pen maw, Theo, a kileh, Dei creavit, banga omnia simul ci khat om ahi ve. Na khempeuh hun khat hin piangsak hi. Tua a cih kiau Augustine in tua a up vanvan pen deihtaka a tabehte hoihtaka hilh cianga theologian tampi takin tua ahih manin theistic evolution pen Lai Siangtho in panpih hi bang a ci uh hi in. Hih munah hih Piancil a lian 5 le Piancil a lian 11 hoihtakin Pasian kiang pan hong pai hi. Mosi in at hi cih na up a, Pasian huzap om hi cih na up leh hih kikal lakah kum tul, kum million cihte kihel lo limlim cih pen Piancil a lian 5 le Piancil a lian 11 ah kihel thei, ki-en thei. Nung in ah piansakna i sinna sungah ni khat ni-in yom ahad, ni khat ni-in yom, ni nih ni-in, ni thum ni-in kici tektekin a tua kikalah ni tum in ni hong suak ciacia kum million cihte kilut thei nawn ngiat lo. Tua cia evolution a cih limlim pen Piancil sungah lut theih nading om lo. Pasian i author hi, Pasian huzapna tawh Mosi in lai at hi cih na up leh evolution limlim bangmah a lut nading om lo. Tua hi in hih takah tensia formula hoih mahmah khat hong lut pen bang hiam cileh, tensia a tan algebra kici hiam bang hiam khatah, hih kei le zong phamawh kei ci mai ni. Hih x plus y equal z ci om ahi ve maw? X plus y equal z. X na gawm, y tawh gawm leteh z tawh kikim hi. A cih pen hih formula pen Piancil a lian 5 kizang in ah, Piancil a lian 5 sang Piancil a lian 11 ah kizang zaw. Bang hang hiam cileh, Piancil a lian 5 sungah hileh a ta neih ma Adam pen, Kaina le Abel a suah lai kum kiciamteh lo in ah, a ta thumna Seth i a suah pen Adam kum 130 pha. Tua cia a ta suah ma kum 130 pha in ah, a ta suah khit kum tua zah nung tua cia a kigawm a kum 930 maw tang khat nungta hi ve Adam. Tua cia x ding zong a nambat pen kum 130, y ding nambat pen kum 600 le bang hiam khat. Tua cianga a z ding nambat pen tuate ka kigawm. Tun tua khi khempeuh pen Piancil a lian 5 kizang suksuk in genen Methuselah bang. Methuselah bang pen kum 969 nungta. Koici kithei? A veka a gawm sang pia. A hiang Piancil a lian 11 leuleu cianga pen x le y i nambat hong pian, z i nambat hong pia lo. Cinomna Shem bang, Noah i tapa Shem bang pen a kum a zi neih ma, kum 100 le bangzah hiam khat nungta. Tua cia zi neih khit ciang kum 500 hiam khat tang bang nungta kik leuleu cia. Tua teng a kigawm cianga z i au. Tua cia Piancil sung bek bek a tensia formula hoih mahmah. X plus y equal z. Tua na ngen tung Piancil a lian 11 a zat kul. Bang hang hiam cileh, a kum nuntak tan hong kigen lo in ah, a kum amau i I kipat pen 10 le 35 hi ven maw? In amau i, a a kum nuntak tan pen hong pia lo maw? Tua khat, tua in bang gen hiam cih leh, hih chronology, ahih kei leh hih genealogy a cih pen in ah, Piancil a lian 5 le Piancil a lian 11 sungin siangtakin ah, siangtakin le kiciantakin ah hih Piancil i khang tangthu pen na pom theih a, Pasian kammal hi, Pasian humopna tawh hong pai hi na cih leh, thu dang a lut ding, kum a kikal halh cih khawng bangmah om loin, tua ahih manin ah mihing pen tua hun pawl kipiangsak tawm pen, tuicin pen tua hun pawl tung hi, Adam pen tua hun i nungta hi, Mosi pen tua hun i nungta hi, cih a kituat theih pen, tua kum a phak tua zah khit ciang tua si in, tua ciang tua zah khit ciang tua si hi, cih tektek a bul a bal a kiciamteh ahih cianga, tua hanga tua pen i up leh a kikal ah kal halh om thei lo cih khat tua a gen hi ni maw? Wednesday ni a themcik ka gen ve no. Laimang sim ning in ah, paih nihna cih. Kum 2000 sung bang Lai Siangtho thukantel Jew mi le Khristian mi kim khat in tuicin tun hun le Piancil a lian 1 le 2 piansak ni 7 panin tu ciang dong leitung uham kum bangzah a upmawh uh pulak uh hi ci. Lai Siangtho um lo mipil pawlkhat in ah leitung uhamna pen hong ten den a, Sia Kipu gen dan mah a upmawh uh hong gen uh hi ci. A sawt nai lo hun khat lai-in Piancil a lian 5 tawh kisai-in Adam le a dangte kikal kum 1000 lom tampi hi ding hi cih pulak uh hi. Nidang lai vanzatte le tangthukante muhkhiat thute tungtawnin tua bangin pulak uh hi. Cin hong simsuak lua vet lai ning ei. Hih bang thute in Lai Siangtho a muantakna, uphuaina kiamsak hi ci. Ahi zongin piansak hun le nate Pasian in a hong hilh bangin Lai Siangtho hong gen Piancil a lian 5 le 11 bangbang up ding thupi hi ci. Hih teng ka simsukte bang phawk ka hiam cih leh, mi tampi takin Khristian hi-in ah Lai Siangtho ka um hi ci napi-in ah mipilte thugen ki-um in ci-in, nate khawng tua tu-in ah Lai Siangtho a umte i kum sim ah tun AD kum 2000 val khinin leitung pianzawh kum 6000 cih pen Lai Siangtho a umte i upna. Ahi hang suangte khawng, singte khawng tua tute a kum 10000 lom tampipi hong phasak uh. Hih pen Pasian um lote i tuat, mipilte i tuat tawm ci-in ah, sia pawlkhat in ah a thugen ka zakna, sia zahtak thugen sia pawlkhat in hih ni khat ni nih pan ni sagih thu khawng zong gen uh teh, Lai Siangtho gen bang lian a hong um nawn lo in ah, ni khat a bawl le ni nih a bawl pen kum tul tampi kihal ding hi ci upna pen a gen sia pawlkhat om in, Lai Siangtho siksan mun kician om lo. Hih sung bang phawk ka hiam cih leh, tua banga Lai Siangtho gen bang lian um lo a, ni khat le ni nih kikal Pasian bawlna kum tampi kihal hi ci i up le pen, leitung scientist Lai Siangtho um lote i thugen a pompom ta in kei bang tua dingin ah, lam khat panin ah Pasian thukham 10 sungah Sabbath ni a langpan nop mantang hial uh a, Pasian in ni khat le ni khat a bawl kikal pen kum zalom tul tampi kihal hi cih upna pen Lai Siangtho pan ahi het lo. Mipilte phuahtawm a um uh suakta hi ci kei i upna hi Wednesday tawh kisai in tua teng gen sai ning ei. Ken zia Thursday a maw? Thursday i lut ma in ah tua Sabbath nitak panin ah le-et toh kileng tua i gensa tengah Piancil pen tua dena a kigensa teng maw, Sia Piangte gen ta leh, ni khat le ni khat kikawmkal kum tampi kihal hi cihte upna hi zong, Mosi in ah laibu a dangte panin ah a muh ciangah hih Lai Siangtho Piancil hong at beh in ah tuate tungtawn in hong at hi cih ahi phial zong i gensa ci ni. Gentehna Topa Jesu leitung hong pai takteh Mosi in ah tua dena i gensa a dang laibu dangte sung pan, zualte tung pan, limte tung pan a muh thu a at kik hileh Mosi i lai-at hong man dingin thu hong hilh lo ding ahi ve. Ahi hang Mosi i lai-at i cih pen Kha Siangtho i mop ahih mah banga Topa Jesu leitung hong vak lai Piancil a lian 1 pan a lian 11 sunga thu khempeuh a kitel dinga Mosi laigelhte sungah pasal le numei a piankhiatna thu Topa Jesu in hong man kik mawk ahi ve Piancil. Gentehna dena i gen dan in ah Mosi in ah a dang lim dang lai dang tungtawn pan a at sawn hileh Topa Jesu leitung pai ciang tuate nana gen sawn ding, nana kuka kha ding ahi ve. Tua hi tak ciangah Lai Siangtho Piancil sung bang pen hilhkholhna hi lo ahih takteh ni khat a cih leh ni khat hi pah lel. A kikawmkal ah tun Jehovah te hi mah khat ci bang aw. Pasian in leitung tampi tak hi bang koih in ah hih leitung hong bawl ding tak ciangah pen en in ah, aw, hih leitung bawl ning ei ci-in puah hi. Gentehna in ah ni khat ni tua sem hi. A zing ciang zong khawl thei, thai ciang zong khawl thei dena i gen maw. Kum khat khit ciang zong kipan kik zong hi mai thei, tua pen ni nih ni, ni thum ni, tua bang zong hi mai thei hi ci ahi ve. Ahi zong Lai Siangtho in hilhkholhna tawh kisai bekah ni khat pen kum khat ci hi in ah, piansakna in ni khat pen kum khat cih theih a direct a lak ding a thu om lo. Bang hang hiam cih leh amah hilhkholhna hi lo. A piang taktak thu a gen kikna. Dena i kipat tungah i gen mah banga Johan in hun nununga thupiang dingte hong genkholhna, leitung kiu li a huih a lenkipte cihte a kipan hong gen pen leitung kiu li a huih om in ah vantung mite len lian in cih banga i lak lian leh Mangmuhna i a deihna kipelh ding hi ve. Piancil zong piansakna tawh kisai pen ni khat pen kum khat zong hi thei ciang, kum thum zong hi thei ciang cih banga i lak lian leh hilh piansakna tawh kisai en a tel nawn lo kisuak kha ding. Cih maw? Ken tua tawh Thursday ni hong khum nuam ing ei. Sia Kim Pu in na kigen nai kei leh cin in ah hiah Thursday ni pen a thupi mahmah, kikum ni ci vet leng kikup ding tam mahmah, Lai Siangtho mun tampi zong man cin in ah Lai Siangtho sunga piansak thu cin. Mi tampi takten Pasian pen piangsakpa cih um nawn pha lo ci ni. A yang Topa Jesu mahmah in ah, Topa Jesu ahi zongin, sawltak Paul-te ahi zongin ah, nungzuite a genna khempeuh ah piansakna cih kawk kik den, kawk kik den ahihna leh, tua ciang hih lesson sung ang gen lo hang ka phawk khak bang om hiam cih leh, Gospel thu a genkhia Paul-te i thugen gente, thu um mite in ah Paul thugen Pasian thu mah tawh kituak takpi hiam ci-a a sittel tangtang thute uh pen a taktakin Thuciam Thak laibu amau hun om nai lo. Amaute tangthu teng mah Thuciam Thak ah hong kigelh ahih manin ah, Paul-te Gospel deihtaka Kha Siangtho tawh kidim a hong vakkhiat uh a gen uh pen Topa Jesu gupkhiatna thu le a thuhilh tentan piakpiakte uh pen Thuciam Lui teng mah, Thuciam Lui sunga Topa Jesu i hong kum kik ding ahi zongin hong sih ding thu teng a tentan a piapia uh hihna a phawk vat hang ing ci ni in ah. Gentehna bang hiah, Mate a lian 19, 4 le 5 ahi zongin, Marku a lian 16 pan 9-te, Luka-te in a gen suk uh. A kipat cilin ah Pasian in numei le pasal bawl in ah, pasal in ah a nu a pa nusia in a zi tawh omkhawm hi cih Piancil vive, piansaknate vive hong phawk suksuk in, Rom a lian 1 a neu 20 ah zong Pasian piansaknate hangin, a tomin gen ziau ning ei. Pasian piansaknate hangin a ci, mi tampi takten Pasian ka thei kei hi ci thei lo ding uh hi ci. Rom a lian 1 a neu 20 in gen. Hih leitung tabau ah piang khempeuh, a mu khempeuh in a pen Pasian pen piangsakpa hi a cih theih nadingin Pasian in limlak hi cih Rom a lian 1 a neu 20 sungin hong hilh cian in ah, hih sungah kikup suksuk ding tampi, Lai Siangtho mun tampi hong gen in ah, Tua teng tomkhup pak hi ning ei. A ban Sia Kim Phu in zom lai uh leh. Hi in tu lam ciang mipilte in Lai Siangtho pen a up loh theih nading uh lampi zong in ah, Lai Siangtho pen man kei, man kenteh cih hong, ahih kei leh a pualam pan kikuka hi inteh, ahih kei leh Nehemiah te hun lai in ah kibehlap gawp hi inteh, ci-in ah hi inteh tampi tak Lai Siangtho siamte in na gen ta uh a. Ahi zongin ah tu i et ding den ah Pa Piang in a gensa ahi zongin ah i simsate tungtawnin ah bang kimu thei hiam cih leh. Hello. Bang kimu thei hiam cih leh. Den ah Pa Piang in Mate 19 ahi zong Marka 10:6 zong gen khin in. Tua pen an tuate gel diak zong Topa Jesu kammal mah. Tua Topa Jesu kammal tektek ahih leh Luka a lian 11 a neu 50 le 51 ah zong. Luka a lian 10 le 51 ah tuate hoihtak i et ciang Topa Jesu in Abel pen mi a sim ahi ve. Tua ciang Mate a lian 19 le Mate a lian 10 ah i et ciang, Marka a lian 10 i et ciang Topa Jesu in Adam pen mi a sim ahi ve. Ahi hang tu laitak a te a Khristian honkhat in Abel cih khawng, Adam cih khawng amau mi a sim lo. Tua hi ciangah mi khat in Piancil i cih khawng pen hong cih a tua dan a hong kipat leh mi a sim loh ding hi pah amau zong. Cinopna mi khat in Pasian in ah na khempeuh a piansak nadingin ah hun sawtpi la ding hi a cih leh tua mipa in ah a nungtawngah i muh kim loh hang theistic evolution hong proof nuam lua hi ta hi ve. Amau Adam mi a sim lo ahih cianga, amau Abel mi a sim lo ahih ciang, tua hong gente zong mi a sim loh ding hi pah. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu nungzui na hih leh Topa Jesu in pen a kipat cilin Pasian in numei le pasal piangsak hi. Ci-in tua ciang Johan a lian 1-na sungah kigen, Johan in a gen kikna, tua a piansak lai-a a kipat cila ompa pen Jesu hi. Tua ciangah tua Jesu lo tawh bangmah khat zong kipiangsak lo hi a cih nungsang tua Jesu a kicipa leitungah mihing hong pai ciang aman a kipat cilin mihing le pasal bawl hing a ci ahi ve. Adam om hi, Evi om hi a ci ahi ve. Tulai-a ten ahih leh Adam cih bang a thu hi, Abel cih bang a thu hi ci hang, tua hanga sang khawngah i siaten tua dan teng kikuppih ciang, gentehna-in theistic evolution le Abrahamic faith cih khawng pen sanga curriculum ah kikoih ahi ve maw? Tua hun cianga i telsiam ding. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu tektekin a kipat cilin Adam ka bawl hi, Eva ka bawl hi. Abel panin ah hih mite in thuak mahmah ding hi. Abel panin ah Malakhi a cina, Luka a lian 11, 50 le 51 a sim ding bang hi leng. Hih tak ang sim tektek nuam ing. Pa Piang nong simsak dia hehpihna tawh Manglai hi bial bual se vial vena. 51 bek sim ziau lel leng nong kingah lel. Luka a lian 11, 51. Tua hi na kei ka khup nading ci ni maw, i nai tung cing tai teh. In kei khup nading ahih leh mite in ah Lai Siangtho um nuam nawn lo. Ahi hang Topa Jesu in ah hih bangin ki-at hi ci vanvan. Simsak aw le hehpihna, 51. Abel a kithah a kipan biakna tau le siangtho mun kikal ah a kithat Zekhariah a sihna ciang dong tua mithahna hangin gimna a thuak ding uh hi. Ken kong ci-in ah hih thute khempeuh hangin tuhun mite gim hong kipia taktak ding hi. Tua ciang hih pen Topa Jesu kammal. Tua ciang Topa Jesu in ah a kipat in Adam om in Eva kibawlsak in, tua pen keima bawl hi, ka khut tektek tawh ka bawl hi a ci ahi ta ve. Tua khit cianga a tapa om in kithat hi ci ahi ve. Tua cianga a nauzaw, a uzaw in a nauzaw that in ah, a uzaw kihawlkhia hi ci lai ve Topa Jesu in. Tua dong cianga a ban, a ban, a malmal a Topa Jesu in tua pen Genesis 1 pan Mangmuhna dong ciang pen Topa Jesu in Lai Siangtho, all scripture, all writings, all prophets, kamsangte lai khempeuh, thukham khempeuh, kei hite a tangtung theih nading hi. Hihte khempeuh a man hi ci-a Topa Jesu in confirmation, certify, a diksak, a mansak, a kipna hong pulak. Abel pan Zekhariah kamsangpa sisan na thah uh, note tungtung taktak ding hi a ci ahi ve leh. Tua hi ciah cihnopna tuni a kitel mahmah le a siang mahmah pen Lai Siangtho khempeuh pen Topa Jesu in hih pen keima humopna tawh hong kipiang hi ci-a a confirm hi cih khat tua tuni. Tua ahih manin piancil, piansakna, tuate kikalah a kal lakah a lut thei ding, zawlthu kalah saithawl maw, sialthawl maw bangah a sawl thei, a kita thei ding om lo hi cih khat tua. Evolution hong kita thei kei cih tua tuni kei ka khupna hi inteh, Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Ken hih lai ka khupna khat maw, themcik khat. Friday ni-ah Pasian in ni guk sung leitung na khempeuh piangsak thei hiam cih thu mihing tungah hong kihilh lo hi. Khatna i phawk ding maw? Pasian in Pasian ahihna zahzah mihing in i theihpih zawh ding hi lo hi. Nihna, tua bangmah in Pasian, tua bangmah in piansakna thu zong mihing in i telsiang zo kei ding hi. Kha Siangtho hilhkholhna in tua dan ang gen hi maw? Ahi hang i phawk ding khat ka deih ah, piansakna pen hilhkholhna hi lo. Ahi dan a uplianna pen piansakna hi. Tua khat tawh ken tu kal sung tua tawh khum nuam ing ei, lungdam ei. Happy Sabbath. Tuni Mission News kong gen ding thulu pen holimna a piangsak puan cih thulu hi. Glenn Lai a kici khat i pa i tangthu hi na. Ama thu tawm khat hong gen masa leng, ama pen i sangsia khat hi na, Norway pana i sang naupang zakim omna lakah sangsia khat a sem hi na. Tua ciang ama pen kum 55 pha hi na. Ama i uk pen bang hiam cih leh vanleng tawh kisai cih dan khawng uk hi na. Tua ciang i ama pen ama i a thanemna ci ding maw, aman pen Pasian a it mahmah hang pen mi tungah hih dan a Pasian thu a gen kawikawi ding pen ama i kival lo, kival lo hi na. Tua ciang aman zong koi dan bang sem leng Pasian thu mi tungah ka tangko thei tam cih dan a aman ngaihsun hi na. Tua teng pana aman zong idea khat nei hi na. I kei lah vanleng tawh kisai uk ka hih ciang a vanleng company a puan khat bawl ding hi na. Tua ciang tua a vanleng company te puan tungah Advent Airlines a kici i ka puan tungah a deih na. Tua ciang a nuai a ka min gelh leng pen, hih puan silh leng pen i hih puan ka silhna tungtawn a mi in kei hong ho nuam masa ding hi na. Tua ciang a amau tawh kihona kizom thei pan ding teh cih dan a aman kingaihsun hi na. Tua ciang i hih puan tungtawn a ama deihna pen hi leh mi khat teitei in Pasian tawh a kizop nang cih ama i thungetna hi na. Tua ciang a tua dan aman tua dan puan hong bawl khit ciang a amah zong tua puan silh kawm a vak hi na, meileng tung tuang hi na. Tua a meileng tung tuangna ah nupi kum 60 gual khat tawh kituak hi na. Ciang tua nupi nun zong a puan a et leh i tua dan vanleng min mu ngei lo ahih ciang a Glenn hopih hi na. Hei, nang tua tengah na sem maw, tua dan van i airlines za ngei kei si nge ci na. Ciang Glenn in, hei, kei hih tengah sem ci. Tua ciang a i nupi nun zong, aw, no koi lam khawng a leng ci na. Ciang a i Glenn in, ko maw, i gam tuamtuam a leng lo, mun khat bek a leng ci. Tua teng pan a nupi nun zong, aw, tam a man hia, bangzah khawng man a hia ci na. Ciang Glenn in, tam man kei, a leng man pen free hi, ko mi a mawkna lengsak ci na. Ciang tua teng pan a nupi nun zong Glenn i a gen nopna tel pak lo ciang vua a nih vua tawm khat hong dai hi na. Tua ciang a nupi nun zong a ngaihsutsut leh i Glenn i a gen nopna thei ta hi na. Glenn kiangah, hei, na gen nop thei ta ing ei. Kei zong i nunglama Christian khat hi ngei inah, ahi hang Pasian tawh ka kizopna pen i hong bei tektek inah tun a kizom nawn lo suak mai ung cinah, tua teng pana i Glenn in zong, aw, i na kizop kik theih nading keiman hong huh thei ning ei. I ama Lai Siangthote hoihtaka sim kik inla, i hoihtaka sim lecin ama i thuman mu ni teh cinah tua dana gen inah, cianga nupi nun zong, aw, no bang hang free, i lenman khawng free sak na hi bua cinah, cianga Glenn in bang hang cileh tuma kum 2000 lai-a aman pen hong kipiaksak khin hi ci. Tua teng pana amau zong meileng tungah minute 20 bang i dotnop teng kidong inah kiho hu inah, tua teng pana nupi nu zong a painop nading mun tung tai cianga Glenn kiangah, i ci phot ni maw leh kei ka painopna mun tung ta, nang tawh ka kiho theih lungdam mahmah ei. Nang hanga Lai Siangtho sim beh ding tampi tak hong guan beh ci ei cinah ciang Glenn in zong, aw, ken zong hong phawk ning ei cinah, tua teng pana amau meileng tung pan a nih vua tua dana hong kikhen hi. Hih i mission news simna tungtawna i puansilhte nangawnin zong Pasian thu a gen theih lam pen Glenn in hong phawksak hi. 2017 kum Sabbath 13na mission sumpi ken khat tawh Glenn i a kikhopna hi Bethel Seventh Day Adventist pawlpite khangno kipawlkhopna pawlpi hon nadingin kihuh ngei hi. I mission news sak ding tua zah hi inteh. Dam. Hun zawh lungdam ko na ni. Aw Topa Pasian, lungdam ung, tate nong it, nong cing, nong kem a, haksatna, lina, launa hih zah kawmkal pen Topa Pasian Sabbath ni a zang thei dingin na tate cidamna nong ngahsak manin lungdam in min siangtho kong phat uh hi. Nangma thunget lai le sanunte Topa Pasian nangmah mah nong gualzawhpih manin Topa lungdam in min kong phat uh hi. Ka sin uh thute huih lakah mawk len loin Topa na tate adingin nangmah tawh ka kikal uah upna zong thuk a khakna a suah nading nangmah mah in thupha hong piaksak ta in. Ka neih lai hunte Topa nangmah mah in hong makaihna hong gualzawhpih ta in. Ka Gumpa Topa Jesu min suangin lungdam ko in na vanglian khut sungah ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen.